Syalom man banta kerina, Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta, i bas tanggal 3 seh ku bas tanggal 9 Maret tahun 2024. Alu bahan ogenta, Heber 13 ayat 4 seh 5, temata tetap ngergaken perjabun. Ogeken kami kerna bahan ogenta Heber 13 ayat 4 seh 5. Kerinalah kam ngergaken perjabun, kegeluhen perbulangen ras ndehara i bas perjabun la banci melket. Dibata pagi ngukumsa kalak si erlagu la mehuli bage pe si erlua-lua. I bas geluhndu ola kam merangap nandangi duit, ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam. Sebab nina Dibata, "Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi." Seh jenda pengogen Kata Dibata, temata jenda tetap ngergaken perjabun. Moria kekelengen Tuhan dua jenda tujunna si pemena, gelah Moria nuriken kecibal jabu i lebe-lebe Dibata. Jadi, di hadapan Tuhan tidak ada yang tersembunyi, kerna kecibal keluarganta, kerna kecibal jabunta. Sebab engkai? Tuhan idahNa nge e seh ku bas lubuk hatinta pe. Tidak ada yang tersembunyi. E makana i jenda, sue ras metode PA-nta e me kap meditasi dan aksi. I bas meditasi enda, mari kita menceritakan bagaimanakah sekarang kecibal jabunta i lebe-lebe Dibata. Mungkin di dalam keluarga kita sebagai seorang istri sering keras kepala, suka marah-marah, suka meremehkan suami. Mari kita ngaku di hadapan Tuhan. Atau di dalam keluarga kita sering cekcok dengan suami, sering ribut, sering merasa diri paling benar. Mari kita sampaikan kepada Tuhan. Ngaku kita i lebe-lebeNa, turiken man Tuhan tentang uga jabunta i bas meditasi enda. Mari sipeseh man Tuhan, uga kin situhuna kecibal jabunta. Tapi adi harmonis kita baik-baik, e pe sampaiken kalah man Tuhan, la kari si mehuli-mehuli jabunta la ka sipeseh man Tuhan, tapi turiken kecibal jabunta si tuhu-tuhu i lebe-lebe Tuhan. Bagaimanapun situasi jabu kita, mari kita jujur di hadapan Tuhan. Sipeduaken jenda gelah Moria ngejapken uga ergana jabu e, jabuna i lebe-lebe Dibata. Jadi, Si mpersedaken kita ras perbulangenta ras anggota jabunta ndu Dibata nge. E makana erkiteken Dibata nge si mpersedaken kita ras pasangenta, mari dage sijaga kinibadian perjabunta e. Sijaga keutuhan rumah tangga kita. Amin gia i bas jaman si genduari enda, dunia ini menawarkan Begitu banyak cobaan-cobaan, ujian-ujian, ola sempat kita terpengaruh. E maka temata pe tetap ngergaken perjabun. Dibata labo pernah salah berekenNa perbulangenta e man banta. Dibata labo pernah salah iberekenNa anak e guna sikelengi. Karna Tuhan tahu mana yang terbaik nandangi kita. E maka sue ras bahan renungenta berngi enda, Heber 13 ayat 4, "Kerinalah kam ngergaken perjabun, kegeluhen perbulangen ras ndehara i bas perjabun la banci melket. Dibata pagi ngukumsa kalak si erlagu la mehuli bage pe si erlua-lua." Ola si rusak kinibadian perjabunta, ola erlua-lua. Man banta Moria kekelengen Tuhan. Baik kepada kita pun ini Moria-Moria muda. Mari sijaga kinibadian perjabunta. Lupakan masa lalunta, gelah banci terjaga masa depanta nina ndai bas bimbingenta enda. Masa lalu hanyalah kenangan. Dan sekarang adalah perjuangan kita. Dan masa depan adalah harapan kita. Makana lupakan masa laluta bage. Jangan kita bawa itu untuk merusak rumah tangga kita. Si genduari ibereken Tuhan perbulangen anak-anak, keluarga yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Mari kita jaga itu dengan baik. Jelas kal jenda katakenna i bas kitab Heber enda, Kerinalah kam ngergaken perjabun. La ipilih enda kerina ngergaken perjabun. Si nguda, si metua ergaken perjabun. Kai pe perbeben i bas jabu e, jaga kinibadian perjabun. Ntah sakit rusur perbulangenta, ntah kita pe rusur sakit, ntah langa ibereken Tuhan tuah ku tengah-tengah jabunta. Mari sijaga kinibadian perjabunta. Ntah kurang secara ekonomi, sulit secara ekonomi, jaga kinibadian perjabunta. Ola gara-gara sen rubat kita rusur i bas jabu. E maka seterusna jenda katakenna, Dibata pagi ngukumsa kalak si erlagu la mehuli bage pe si erlua-lua. La gia iidah manusia, la gia ieteh pasangenta kita erban dosa, meluat perukurenta ras perbahanenta. Tapi di hadapan Tuhan tidak ada yang tersembunyi. E maka sijaga dirinta, ola erlua-lua ninenda. Ola kita menjoroki, mengkotori pernikahan kita. Jangan buat pernikahan kita menjadi kotor, menjadi melket, tapi jaga kinibadian perjabun e. Seterusna i bas ayat 5, "I bas geluhndu ola kam merangap nandangi duit." Kita tidak dilarang untuk mencari duit, tapi ola merangap, ola kai-kai pe ukurna sen, ola kari enggo ergan siakap sen pe asangken jelma. Kai-kai pe pokokna adi enggo lit sen, ratur nge kerina ninta. Maaf cakap, kune mate kita, melala pe senta, adi la lit si ngkuburkenca, je kita lalap. Ertina, Sen enda pe terbatas nge banci ipergunaken. Kune sakit kita, adi enggo kin kataken rumah sakit dah lanai lit tambar man tukuren nina, ertina enggo itolak rumah sakit kita, lanai lit gunana sen ndai pe. Sabap enggo isuruhna kita mulih rumah sakit nari, enggo itolakna kita. Enggo angkat tangan ia, bagem kira-kira. Lanai lit gunana sen ndai pe, sabap engkai, tambar pe si man tukuren lanai lit, bagem kira-kira. Jadi, ola kita merangap nandangi duit. Bisa kita mencari uang, tapi ola merangap. Ola sen siakap si madana kal, ola sen kal si jadi nomor sada bas kegeluhenta enda. E maka seterusna ikatakenna jenda, "Ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam. Siukuri apa adana." Kalak si mensyukuri apa yang dia miliki, ia pasti labo merangap. I tengah-tengah jabu pe bage kang. Erjabu kita ras perbulangenta, adi kita mensyukuri rejeki si sitik e pe, La kita rubat rusur i bas jabu, la kita merangap. Sebab melala gundari ceda jabu erkiteken merangap nandangi duit. Kurang bayak akapna pasangenna e, selingkuh ia, gangguna jabu kalak e, piah enggo cerai kalak ndai, erjabu ka ia ras. Kurang bayak akapna pasangenna e. Bermain dia di luar begitu. Jadi istri simpanan. Ate kami ngatakenca i jenda, mari dage kita mencukupkan apa yang kita miliki. Adi enggo sicukupken apa yang kita miliki, kita tidak terjebak ku bas hal si rangap enda. Karena zaman sekarang ini ada juga orang menghalalkan segala cara untuk mendapatkan uang, termasuk merusak kinibadian perjabunna. Maka hati-hati kita. Kami percaya kita si ngaloken Kata Dibata enda labo lit bage. Cuman, Kami i jenda hanya mempersingeti, gelahna ola kita sempat bagi kai si ituriken kami ndai. Moria kekelengen Tuhan, i bas ayat 5b katakenna, Sebab nina Dibata, 'Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi.' Enda Dibata ngatakenca, 'Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi.' Tuhan kan sudah berjanji menjaga kita. Tuhan sudah berjanji melindungi kita. Tuhan sudah berjanji memelihara kita. Kenapa sih kita takut? Mbiar kap kita rusur bas keluarga, la kari cukup, la kari cukup. Padahal cukup nge kari bage. Kalau kita memang Si lit i bas kita enda demi kebutuhan, pasti cukup dong. Tapi terkadang maka la cukup karena kita mengkelola uang itu demi gaya kita. Si ngerina kada jaman genduari enda, bagi kata-kata genduari si rusur sibegi, gaya elit ekonomi sulit. Gaya elit ekonomi sulit, dehndu enggo mberat. Lang adina lalah sulit ekonomi, elit pe gaya la masalah. Si jadi persoalen genduari gaya elit ekonomi sulit. E makana enggo turah perubaten i bas jabu, sabap engkai? Banci saja enggo erbanding-banding ia ras jelma si deban. Piah kurang mensyukuri pasangan yang Tuhan berikan. E maka Moria kekelengen Tuhan, i ja pa pe kita ringan, kami ngajuk kita i jenda, mari kita tetap menghargai dan mencukupkan rejeki yang sudah Tuhan berikan kepada kita. Mari kita kelola itu dengan baik di dalam keluarga kita. Adi enggo sikelola ekonomita alu mehuli arah si sitik e pe demi kebutuhan kita, kami yakin dan percaya pasti cukup. E makana adina kita enggo mencukupkan apa yang kita miliki dan percaya kita Tuhan tidak pernah meninggalkan kita, Tuhan akan memelihara kita. E maka banci adem-adem saja bas jabuta e bage. Lang kerina jabu enda lit nge persoalenna. Kadang-kadang kita ras perbulangenta siangkan, banci ka kita ras bibita kurang siangkan. Ras bibita kita siangkan, banci ka ras cimbangta kurang sicocoken. Ras cimbangta kita sicocoken, banci ka ras edata ka kita kurang sicocoken. Ertina, tidak ada keluarga ini yang tidak memiliki masalah. Tapi ola min kita si erban masalah e, Moria. Adi kalak lah erban masalah atena je, tapi jangan mulai dari kita membuat persoalan itu. Di dalam keluarga tidak ada keluarga yang tidak memiliki masalah. Kadang adem suami dan istri, mesera ka secara ekonomi. Kadang berkelimpahan secara ekonomi, adem suami istri, belum Tuhan izinkan keturunan. Kadang-kadang bereken Tuhan ka keturunan, melalalah ningen, ntah lima, enem anakta. Banci ka kita kurang secara ekonomi, ntah sakit-sakiten ka kita. Tidak ada keluarga ini yang tidak punya persoalan. Tapi Kata Dibata enda ngingetkenca man banta, apapun persoalan dalam rumah tangga itu, tetap ergaken perjabun e. Jangan karena persoalan, nukah siap ngatakenca, "Cerai saja kita." Jangan karena persoalan dalam rumah tangga sikataken, "Menyesal aku erjabu ras kam." Tapi jaga perasaan pasangan kita. Jaga kinibadian perjabun e. Caranta njaga kinibadian perjabun e, sijaga tetap hubungan yang baik dengan pasangan kita. Sitik-sitik nge salah mamberete, lupakenlah. Salahna si galang pekitik, salahna si kitik ibeneken. Janah kita pe sikoreksi ka dirinta Moria. Adi lit si la pas i bas kita, adi gelgel mejungut, kurangi jungut-jungutta, gelgel perampus, kurangi rampusta, gelgel pemalas, kurangi ras jingkatna sitik. Gelahna banci jabu e dame. E makana jenda pe, tetap ngergaken perjabun nina, janganlah sampai kita kepada perceraian. Kalau dia yang menceraikan, atena je me bage. Sabap ndu lit kang mon-mon, enggo mehuli pe Moria e, enggo ka kin biak si balagai sekada perbulangen e. Labo ka kar jorena adatna bage ia. Ceraikenna ndeharana e. Padahal si datna ndai pe pelakor ka nge bage la. Perban merebut laki orang ia maka nanggung poina bage. Jadi ate kami jenda ngatakenca man banta Moria kekelengen Tuhan. Mari sijaga kinibadian perjabunta. Jangan kita merusak rumah tangga orang lain. Tapi sijagalah kinibadian perjabunta. Jangan karena ekonomi kita terlalu banyak menuntut kepada pasangan kita. Jangan karena kesehatan kita mengeluh dengan pasangan kita. Sebab adi enggo kita mengeluh rusur man pasangenta, la ka kita megegeh ertoto, Merangap ka kita nandangi duit, enda me kari banci si jadi awal-awalna, sehingga turah rusur perubaten bas jabu. Adi enggo turah rusur, piah enggo banci kari dahndu turah hal si la mehuli i bas perukuren. E maka i jenda iajuk kita, terkhusus i bas perkembangan jaman genduari enda. Ola pekara sitik nukah siakap sirang, ola pekara sitik nukah siakap nadingken jabunta, tapi ate kami megenggenglah kita. Megenggeng kita mempertahankan rumah tanggata. Uga pa pe perbulangenta e, uga pa pe anak-anakta e, uga pa pe keluarganta e, uga pe sangkep nggeluhta e man banta, bagaimanapun keluarga terdekat kita memperlakukan kita, mari kita jaga kinibadian perjabunta, sebab engkai? Si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia. Pala kematen si nirangkenca. Ate kami ngatakenca, apapun tantangan dalam rumah tangga, sijaga tetap kinibadian perjabunta Moria. Ntah perbulangenta e lah gia erbahan salah, ntah selingkuh ia darat ah, erlua-lua ia darat ah. Ola ka kita balas dendam untuk melakukannya. Adi erban salah atena je, tapi kita sijagalah tetap kinibadian perjabunta. Ola ka, "O, aku pe beluh nge," ninta, jangan seperti itu. Ate kami ngatakenca, jadilah kita wanita yang kuat, wanita yang sanggup memaafkan, wanita yang sanggup kita untuk menjadi tempat bersandar anak-anak kita. Tek nge kami e, kita kerina Moria-Moria enda adalah Moria yang luar biasa. Wanita yang kuat, Moria si megenggeng. E maka arah Kata Dibata enda, tole ka iajuk kita, gelah reh megenggengna kita ndalani wari-warinta. Lit pe persoalan ekonomi, sakit penyakit yang tidak sembuh-sembuh, persoalan anak-anak, ntah berhenti sekolah, ntah gua ka gia perjabunna. Mari kita serahkan semuanya kepada Tuhan. Bagaimanapun perlakuan keluarga-keluarga kita kepada kita, jangan gara-gara itu rusak hubungenta ras pasangenta. Tapi, tetaplah sijaga keharmonisen rumah tanggata. Sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita man Tuhan, gelah ngasup kita ngaloken situasi jabunta uga litna. Sulit pe ekonominta, sakit ka pe kita, tapi tetap sijaga kinibadian perjabunta. Jangan karena sitik saja masalah, erbanca kita rusur rubat, tapi mari kita mengenal pasangan kita. Sitandai min ise pasangenta e. Adi enggo sitandai ise pasangenta e, lanai kap kita mengeluh. Lanai kita rusur saling menyalahkan. Lanai kita rusur ngidoi nakin kalak Karo. E maka, adi enggo sitandai pasangenta, enggo ngasup kita ngaloken ia uga litna. Ola ka mandangi roka dung peraninna kalak Karo. Sanga ngerondong mbarenda, mantap kal siakap pasangenta e bagelah mantap siakap rondongta e, mpoina kita me bage. Enggo mbue keluhenta, berarti kita mandangi roka dung peranin, mbarenda gia me perban ngenang ateta maka kita bana, me perban jadi ateta nge maka kita nggit mpoina, gundari uga pe ia alokenlah uga litna. Sialoken pasangenta e uga litna sipindo gegeh man Tuhan. Kita pe tetap ka berjalan di jalan Tuhan. Sekalipun dia merusak rumah tangga itu, ntah lit si la mehuli ilakokenna bas rumah tangga e, kita ula ikut-ikuten. Sijaga lebe dirinta, sibentengi jabunta, megegeh kita ertoto. Kami percaya, kalau kita tetap berbuat baik, Kita tetap meminta kekuatan kepada Tuhan, bicara lit pe si la mehuli i bas pasangenta e, lit pe si la mehuli i bas anak-anakta e, kami percaya kita pasti ngasup ngalokenca. E maka kerina Moria kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan. Mari tetap siergaken perjabunta, tetap sijaga kinibadian perjabunta. Kami percaya kita si ngaloken Kata Dibata enda, keluarga-keluarga yang diberkati oleh Tuhan, tetap mempertahankan kekudusan rumah tangga kita, tetap mempertahankan keharmonisan rumah tangga kita, dan jangan biarkan si iblis untuk mengambil keharmonisan kita. Jangan biarkan si iblis untuk menggoda kita melakukan hal-hal yang tidak baik. Jangan biarkan si iblis mempengaruhi kita untuk tidak menjaga kebadian rumah tanggata. Tapi apapun yang terjadi, Minta selalu tuntunan dari Tuhan agar kita kuat melewati masa-masa sulit dalam rumah tangga kita. Sakit penyakit, kesulitan ekonomi, masalah dengan anak-anak, persoalan apapun itu, tetap pindo gegeh man Tuhan, gelah kita ras isi jabunta tetap ngasup lalap ndalani wari-warinta alu erkemalangen nandangi Dibata. Amin.